So, dort sind wir bei Clucking Bell. Can I take your order, please? Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man. Hey, I'll take a number 9, fat boy. Give me a number 9, just like his. Let me get a number 6 with extra dip. I'll have 2 number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, 1 with cheese, and a large soda. Hey, sorry, bruh. You know I gotta know about mine. I know, CJ, I know. I'm just trying not to think about it, is all. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over. Yeah, right. Let's eat. Hey, don't we got beef around here? We've been getting into it with these fools. I can't stand cold food. Unlike you, I ain't never ate from a trash can. Oh, shit. Trash can bitch. Pass me my food. Hey, look. Kilo Trey scoping us out. Damn, Ryder, you a jinx. Shit, them motherfuckers headed to the hood. Drive by! Move it, CJ. Hit it, go! So, es gibt's Hit the gas, we gotta ice these niggas. Why you ain't blasting, Smoke? I'll shoot him when I'm done a Drive-By. Quit stuffing your motherfucking mouth. Let's go. I ain't stuffing it, homie. Stand I'm out just of here, cheese. CJ. Hey, kill that asshole. Geh weg. Shit, this is a great sandwich. Smoke, stop stuffing your face and start popping them ballers. I'm trying to enjoy my food. And those fools are trying to enjoy our death. Now come on, Smoke, shoot! Hey, I'm just finishing my fry. My special. Speed up a little, shit. we sit. You got ketchup all over the seat. The business at hand, motherfucker. The business at hand. But these was clean pins. Let's roll! Und jetzt knallt es ab. CJ, watch the Move damn it, road. CJ. Chill, motherfucker. This ain't a Sunday drive situation. My soda, it's all over the fucking floor. Well, you can suck it up once we're done. Now keep your eyes on the baller car. You hit me. Ohne Winger. Stab out Yeah, here, no. CJ. Heut. Speed it up a little, we sitting. Damn, that was some... Come on, CJ, earn your keep. Heut. Oh, was ist denn da los? Schnell nur die Muni sammeln. Oh, nicht dafür. Halt. Jetzt. Da müssen wir. Yeah, man, those baller fools won't try that again. Carl, let's get back to the Grove. All right, I'm on it. Oh, man. That food filled a hole. You chubby motherfucker. Next time you better start blast or I'm gonna blast you myself. Smoke you wide, man. I mean, wide. And that's why you love me, baby. Und wieder zurück. That's one up for the Grove. Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up. Yeah, it was getting cold. Y'all coming in for a beer? Nah, baby. I need to get back to the crib. CJ, give me a ride? All right, Smoke, let's go. See y'all later. So, die Herren, die quatschen ja ziemlich viel. Who's with you back there, Smoke? Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie. What? Nothing. Just some poetry I read. Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove. Man, got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all, but the Grove is in my heart, baby. It's where my dogs is at. Yeah, okay, homie.
Ja, die quatschen so viel. Jetzt kann Nico nichts erzählen. Und dazwischen quatschen möchte ich auch nicht unbedingt. Auf jeden Fall fahren wir einen Big Smoke heim. Und der wohnt da. Und da sind die anderen schon wieder. Hey, thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby. Thanks, man. I wish Sweet thought like that. He don't mean it, CJ. He's still real tore up about your moms, man. Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie. So, $200 verdient, weil Big Smoke großzügig ist. So, dann kann man mal, was kann man denn machen mit dem Geld? 640 haben wir. Da hätten wir einen Tattoo-Laden. Da kann man doch mal reinschauen. Das ruft schon wieder noch. Yeah. Hey, CJ, it's Sweet. Hey, what's up? If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you. You're too skinny, CJ. You need to pack on some muscle. If I wanted nagging, I'll buy a clockwork wife. Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know. Yeah, I guess. There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove. Go check it out and get yourself a gangster physique. I'll scope it out. Later, man. Der Fitnesscenter von Los Santos. Da können wir bei Gelegenheit einmal hinschauen, um uns fit zu halten. Aber erst gehen wir mal ins Tattoo-Studio. Grab a seat, amigo. Yo, man, check my design. Gut, schauen wir mal, was er so zum Anbieten hat. Nehmen wir vielleicht einmal den linken Unterarm. Oder was gibt es für einen Oberarm? Ja, so viel Auswahl gibt es da eigentlich gar nicht. Nehmen wir vielleicht doch lieber den rechten Unterarm. Ich glaube, das ist besser. You're wearing art now, man. So, das klang da. Erst einmal. Und jetzt haben wir unser erstes Tattoo. Als echter Gangster braucht man das in Los Santos. So, gibt es eigentlich nicht einmal da ein Klamottengeschäft? Jetzt haben wir mit das weg da. Was heißt die Schere? Ist das der Friseurladen? Okay, ich glaube, das ist noch nicht so gut. Vielleicht können wir das erst nacheinander freischalten. Ist schon eine Zeit lang her, wie ich das gespielt habe. Da gibt es jetzt allerdings den nächsten Tattoo-Laden. What wonderful drive! Da ist der nächste. Vielleicht hat der was anderes im Angebot. Man, come in and sit down. Choose a cartoon, man. Vielleicht, was haben wir jetzt links? Vielleicht der rechte Unterarm. Na, da gibt es das gleiche. Dann vielleicht der linke Oberarm. Nehmen wir das.
Dressed to kill, man. Gut, gelangt. I gotta meet some very important records, man. Look at that hot bomb over there. Okay, dann gehen wir mal zurück zu Sweet. Und da werden wir mal schauen, dass wir jetzt mehr Geld verdienen können. Wo haben wir denn da hinten?